Baco ayat kursi sokmo ibu bapok. Baco ayat kursi sokmo lepah pado maye fardu, Allahumma salli ala Muhammad. Di bule poso, kalu loning, fok kito semuo, ibu bapok adik kakok semuo, tak dok baco. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tak dok baco ayat kursi. Baco setengoh-setengoh tu, baco lepah Maghrib sajo, baco lepah subuh sajo. Bule Ramadan masuk mari ning, keno baco tiap-tiap kali lepah maye fardu nah. Sudoh maye zuhur baco ayat kursi. Sudoh pado maye asar baco ayat kursi. Sudoh pado maye Maghrib, isya, subuh. Limo waktu sehari semale tu kito keno baco sokmo ayat kursi. Jange tingga. Bakpo? Sebab Nabi kato ore-ore hok baco ayat kursi satu kali lepah pado semaye fardu, ore ning buleh masuk syurgo. Tu Nabi royak, buke ambo royak nah, Nabi sebut. Pah fok kito semuo kalu tanyo, kito wak amal ibadat di bule poso di antaronyo nok masuk syurgo. Pah wak ke dok hok Nabi kito royak suruh, Nabi kito suruh baco ayat kursi tu? Dok. Ha, dok. Baco katik, dok katik. Jange lagu tu. Gapo? Ayat kursi lepah pado maye asar. Dok baco li. Lepah tu ibu bapok adik kakok semuo lepah pado ni. Lepah pado ning, kito keno baco doh. Kito keno baco doh. Neh, bule poso, pah fok kito semuo ingat lako ke? Sapo rate hok tok ingat lagi ayat kursi? Ado dok? Heh, keno ngapa wi ingat nah. Kalu royak ato ayat kursi buleh amat satu nok ngapa dok? Nok ngapa dok? Kalu royak ato baco ayat kursi sokmo ni ke, buleh masuk syurgo, takut tokse. Takut tokse. Kalu royak ato buleh amat satu, buleh amat iblih, buleh amat syaitan, nok baco dok ayat kursi wak tu? Nok. Nah, Allahu Rabbi ya Karim. Nah, kito wak amal lah. Baco ayat kursi, ingat lako doh. Kalu sapo tok ingat lagi, keno ngapa tu ayat kursi wi ingat tu. Tepek deh kito ambik kertah ke, kito gi taik kesang ko guano. Ayat kursi so, ayat kursi kito taik kesang, kalu tok ingat. Kito pun tepek dining, misalnyo kito duk maye, lepah tu depe kito maye tu ado dining ye. Kito pun ambik. Nah, kito ambik ayat kursi, kito tulih seayat tu tepek dah situ. Sudoh kito maye, ha, sudoh kito maye, kito pun baco tengok di kertah tu. Kito baco tengok di kertah tu. Tak apolah. Sudoh maye zuhur baco tengok. Sudoh maye asar baco tengok. Sudoh maye Maghrib, isya, subuh baco sokmo. Nah, kalu kito mati, Nabi kato buleh masuk syurgo ore ni. Allahu Rabbi ya Karim. Besar nah ayat kursi ni. Nah, อายะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออายะห์กุรซีนี่แหละ Sebab gapo? Sebab dale ayat kursi tak dok kecek hal lain. Duk kecek hal Tuhe so yo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Duk royak hal Tuhe. Duk royak kato Tuhe tu hidup. Tak dok sapo wak Tuhe, Tuhe ado ngan sendiri dio. Ha, Allah Taala tu tidok ado mulo. Banyoklah. Duk royak hal sifat Tuhe dale ayat kursi. Sebab tu iblih syaitan yo takut. Nah, dale hadis sebut, nah, Allahu Rabbi. Dale hadis sebut, apabilo ayat kursi turun mari, yo Quran 30 juh ni, bapok. Quran 30 juh turun mari semuo tu dale maso 23 tahun. Nabi kito duk dakwah di Mekoh 10 tahun, 13 tahun, Nabi kito duk dakwah di Madinah 10 tahun. Dah. Quran 30 juh turun mari dale maso 23 tahun. Sikit, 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 sikit gitu. Lepah tu maso hok ayat kursi turun mari ni, puak syaitan iblih hok duduk di atah muko bumi ni ke gelo gesoh habih. Pakak takut. Ado satu ayat hok malaikat Jibril nok wak turun mari, ayat hok wak wi fok kito semuo ni ke takut. Ayat hok wak wi iblih tu takut. Ayat hok wak wi iblih tu hok ni tu, nah, lari apabilo dengar ore baco ayat tu. Mano? Iaitu ayat kursi. Ayat kursi. Sebab tu ibu bapok baco. Pah Nabi kito royak pulok, sapo-sapo yang baco ayat kursi หนึ่งครั้ง, satu kali maso nok tido lek male. Supo ngan male ni kito nok tido ke, kito pun baco ayat kursi. Nah, baco ayat kursi. Nabi kato keno. Nabi kato malaikat mari jago kito sapa kito bangun tido. Malaikat mari jago kito sapa subuh. Tagi pukul 10 tengoh kito tido deh, tido. Kito tido pukul 10.30, malaikat mari jago doh kito. Iblih syaitan mari nok khenak kito, mari nok kejar kito, mari nok jijok kito maso ko kito duk tido ke? Tok leh. Bakpo? Sebab malaikat duk jago. Iblih mari pak, malaikat hamak. Iblih mari pulok, malaikat hamak. Bakpo? Sebab kito baco ayat kursi belum pado nok tido. Ambo nok tanyo fok kito semuo ni ke. Nah, kito nok baco ayat kursi ni, ko napok hatu dulu ko? Tok cayo hok Nabi royak kato malaikat mari jago kito ko nok tido? Nabi royak, belah kito tok napok malaikat duk jago pun. Tapi Nabi royak kito cayo. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dak. Buke kato, nah, nati wi napok iblih dulu, napok syaitan hatu dulu. Bo hatu buko pitu nok masuk dale bilik kito, kito baco Allahu la ilaha, bek tu. Kalu napok bek tu, tok tido lah kito. Bo nok tido pak kito paling beloh kiri pak napok muko hite. Pakak tok tido, ayat kursi pun tok baco doh ambo raso. Ha, pehe dok? Ha, baco dulu. Nah, kito tok napok hatu iblih tu satu nikmat doh. Napok hok tu siak kito. Paling beloh kane pun napok, paling beloh kiri pun napok. Nah, siak kito tok make daroh kito. Molek doh tu tok buleh napok. Ha, nah, baco ibu bapok ko nok tido tu. Nah, hok Nabi royak suruh baco ko tido, Nabi kito suruh baco ayat kursi belum pado nok tido. Tapi fok kito semuo baco piye mano tahu dok? Baco ayat kursi piye keno tindih kok hatu. Keno tindih kok hatu. Nah, Allahu Rabbi, piye keno tindih kok hatu tu lah. Allahu la ilaha. Biaso dok keno tindih kok hatu fok kito? Tok baco ayat kursi doh, habih keno tindih tu. Ha, tu dio nah, Allahu Rabbi ya Karim. Habih keno tindih tu. Nah, ngucak la ilah, supo ngan nok mati doh keno tindih kok hatu. Nok gerok pun tok leh, duk kerah. Ha, piye tu ingat ayat kursi lalu doh. Reno ni supo ngan mati aku ni. Nah, celek mato napok lako. Nah, ado ความรู้สึก doh. Tapi nok gerok tok leh. Nok gerok tok leh, nok gerok tange kaki tok leh, nok wak bek no. Baco ayat kursi. Ha, piye tu. Ha, nah. Apo ni, piye keno jijok tu baru nok baco ayat kursi, la haula wala. Nabi kito ajar suruh baco dulu. Belum pado mu nok tido tu, baco dulu patoh. Baco kali apo dak duk panye-panye li. Buke suruh baco 20 kali, buke duk suruh baco sapa 100 kali. Hok tu sungguh baru tok rok. Ni dok sekali ye. Nah, baco belum pado nok tido, pah Nabi kito royak, sapo-sapo baco ayat kursi belum pado nok tido, Allah Taala hata malaikat mari jago kito sapa subuh, sapa kito bangun. Ha, nak sapa kito bangun. Nak, bo kito bangun pak malaikat gi lah. Male esok kito baco pulok, malaikat mari pulok jago kito. Ha, gitu. Hok duk ngiga keno usik ko hatu, hok duk ngiga keno ngusik ko hatu dale tido ke. Bangun tengoh male. Ha, keno apo, ngiga. Ngiga takut keno ngusik ko hatu ngiga. Takut nalin dak tido tok nego, rahsiak-rahsiak lah. Nabi kito ajar jugok. Kalu kito tido, ngiga takut. Tengok je pukul 2.30. Tido tok nego ni. Nalin deba ngiga keno ngusik ko hatu. Ngiga takut, ngiga gitu gini bek. Ngiga takut ฝันร้าย ore panggil. Hok Nabi kito ajar, bo kito bangun, nah, kito keno apo? Baco a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baco hok tu patoh. Ha, belum pado kito nok tido kelik. Mugo pukul 2.30 baru ke. Nok tido dululah pulok sikit. Bangun pukul 4 kare tahajud. Contoh kato. Dok. Kito baco a'udzubillahi minasyaitonirrajim patoh. Pah tu kito paling beloh kiri. Paling beloh kiri, pah tu kito kuek. Kuek air liur. Buke kuek air liur deh. Kito buat isyarat. Buke kato keno kuek tui, tok laki kito duk tido beloh kiri kito ke, puak wi keno atah muko dio. Buke lagu tu. Kito keno wak isyarat kuek. Buke kuek air liur sungguh. Paling beloh kiri wak supo ngan kuek eh. Ha, kuek air liur, supo ngan kuek air liur. Bek tu yo. Wak ta tigo kali, tui, tui, tui gitu. Pah tu, bata kito tu kito balik, wi jadi kok lain pulok. Pah tu baco doa tido mulo. Insya-Allah tak adok doh. Tak adok doh. Ha, buleh jadi kito sakni tu tido tok baco doa ko, tok zikir dulu ko, tok baco ayat kursi dulu ko, sebab tu kito ngiga wek tu tu. Ngiga takuk tu. Pehe tu deh. Ha, tu di antaro. Allahumma salli ala Muhammad. Kalu anok kito hok haluh-haluh. Anok kito haluh-haluh ke, kito baco ayat kursi dulu, pah tu kito siuk tepi-tepi anok kito. Misal kato kito nok hata anok kito masuk tido dale dio. Anok kito tido nero doh depe terotak. Tido nero depe terotak. Kito pun nah lukoh anok kito masuk bilik, tok tepak tido. Kito tido nge tok laki kito. Nah, dale bilik so lagi, anok kito tido dale bilik hok ni. Kito pun baco ayat kursi, pah tu siuk tepi-tepi dio, wi jadi paga tubuh bade dio. Ha, nah, wi anok kito tido selamak, bangun pagi esok denge sehak. Ha, tu di antaro deh. Habih situ, tu di antaro.